Wantah niki sané kasengguh balian. Prasida pacang ngambanin gayangan. Apa dulu né balian? Nika asistén sareng kalih. Oh. Niki sané balian utama. Balian apa? Asistén balian. Oh, asistén balian. Nggih, sampun mudahan masalah niki. Lén titiang majalan dipun polih sampun ngaturang. Suéca. Inggih. Bapak? Hei. Hei. Dia sudah ngelén aja ngeraos. Langsung ngecek, ngecek aura, aura. Ngecek situasi. Ya. Bapak udah sekan-sekan balian. Mamitang nugra nunas matur cicing titiang Ratu Déwata. Titiang balian sampun 30 tahun. Yo, maksud di mana dadi balian? Maksud yusan tiangé 29 tahun. Nggih. Sampun saking garba titiang dados balian. Oh, kan. Dadi balian. Kan saking pengabasangé pun dados balian. Udah mara belengan. Ini nyakitin mémé ini, Du. Bapak, benjol. Yén séla gebuk luung, yén bungut gebuk. Titiang nyujugin kayun Palungguh Cokor I Déwa. Oh, gitu. Maka cutet sampunang Palungguh Cokor I Déwa dados saya. Cumadan saya. Aduh. Tumbén kok puri nangkil benyah gitu. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumandang saya. Aduh, mara benar. Tiang sané pacang aturang usada sané mautama. Eh, kai balian kéto ben bapa ngorahang. Nggih. Diolas, da nén kangin kauh bena matur, nén utama pesan pajalané pang ci nawang. Pang sing nén sangkaning munyi kangin makauh, linyep sing ada asil apa. Pasti tiang malu. Ulangé keneh kal nambén Ida Déwa Agung Gusti. Tiang sampun sida jangkep puniki, Widi becik, Ida Yanak, Ida Mangku niki. Nggih, titiang mapamit, Ida Yanak. Iya, iya, Ratu Agung. Lah, ini pemesan. Apa sih? Putri ngelah sida kéné. Sesungsungan jagat dini di jengah. Yén sekapa sida ban bapa, namané putri. Rasa suksma sing kena ban gelah. Satmaka bapa balian ngulungin bumi jengah. Sampunang Palungguh Cokor Ida semua-semuanya. Makin lumayan. Dados ngolah pisan. Eh, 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 eh. Bapa balian udah benjol saja. Ini penyeroan gelah. Ini putrin gelah. Pas. Inggih, mangda nénten panjang. Anakku bangun putri. Lurus, ngadeg ngajeng ngriki majeng mriki. Tadi dini dogén. Nggih, pengobatan mangda cepat harus ke depan. Mangda ngikutin jalanin, ngikutin jalanin. Ada yang mau mati nih. Udah, udah. Aduh. Udah, udah. Udah, balian. Udah, udah. Balian mungkin, Bos. Ya, balian, balian, Pak. Nanti bos langsung. Kena ajak lu nih, ajak lu. Eh, ajak lu dong mana nah? Nyemak, nganggo, mulia. Eh. Nanti nyemak, nganggo, mulia. Penyakit deh. Oh. Oke, nomor dikit. Kreasi kita buat pengalaman lengkap. Nah, nah. Nah, tidak mau tuh. Sampai kan tangkap, tangkap, ada di sini. Lebihan tangkap di sini. Kau bener diajar di anak ya, dong. Yang tegak apa yang tongos di belah? Eh? Pak, ade dia memang genten, anu, pacaran. Coba cek, Dumun. Energi-energi yang negatif di ada sekitaran ini. Batu dan geti artinya yén wénten sakit yang di tengah, yang di sekitaran itu bawa energi negatif. Penyakit. Menular, menular, menular. Coba, coba. Misi jangkrik ke tengah itu. Keras, keras. Sing, ada lagi nah. Ini energinya keras sekali nih, gitu. Ah, belum. Pok, eksekusi, Pok. Hah? Eksekusi, Pok. Beres. Wah, patokan budok nih, nah. Sudah budok. Iya. Aku hijau. Yang beli jemala. Oh, pasti beli Bangli, patuh budok. Kurang jelas, sungkan. Beruning, Bu. Yang sakti uli joh, awak gelem. Aing pesan prabot sing ngatur kaya. Ini aduh dari balian nih. Yang muel-muel tawang. Dia bangun berpikir balian ini, bangun bunyi. Iya, nak balian. Iya, bener, dia orang sako. Dia Ayah. Ayah, ayah. Cek, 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 cek. Iya, Mas, iya. Belum, kan? Iya, sih. Dongét balian lawan perkosaan. Pasti ada getaran jantung hati ya. Terus sing ada getaran, sinyalnya jauh gede. Sing sakit, ané sakit dogong istri. Tensi, tensi, tensi. Masih tadi jangan tensi. Lagi dong. Naik tensi jangan. Betul, masalah apa? Apa tuh? Sampun, begini tuh. Dari analisa yang tadi kita seperti itu. Benar. Artinya ada sebuah ion-ion negatif yang ada dalam diri seorang ibu menyebabkan sakit pada seorang anak. Oh. Anak itu akan sakit apabila minum air susu ibu yang salah. Susu ibu salah, ya? Apa, apa, apa? Satu nih. Udah, udah. Ini biasa nih kan penyakit gen ada nih. Gen. Penyakit gen kan tidak gen, tapi penyakit gen. Oh, penyakit gen. Ini jadi sekarang ada apa? Kenapa diolah sampai di bapa? Cuma ada perjalanan bapa presiden, mungkin gelah kena buka jati mula. Apa kena bapa nih ini? Ini ada di puri. Ampun, enak nggih. Abi ampun, enak nggih. Ya, Pak, ya. Lah, lah, mau budi. Ampunang kénten, nek niki sesari. Sareng-sareng sami ngulenang pikayun, ngrestiti bakti ring ini, ini tuh, Gusti Patih, tuh. Unasang, unasang. Tan, Pejati, tan, canang, tan. Kenapa? Amplop. Balian penyanyi pop. Aduh, konser. Aduh, di tiang baca, ngaturang usada sané mautama. Sini. Pukul itu, pukul itu, pukul itu sekali. Rahat pisan pinyukan iki. Yén cingak titiang layahé penuh sareng gigi. Udah ya, Bang, gigi aja lah ya. Janten. Nyampat betén bingit gitu sih. Mara cepok jani cikna. Ulengan. Nah, cikna. Tuh ketawangan. Waduh. Né balian palsu né. Ngaku-ngaku dadi balian. Ada di gogo anu cendek asalé to. Yang kunci situasi. Lo babak palsu, jenggot-jenggot palsu, mata masih palsu. Ya, kewek. Balian palsu, Ci. Ya, kewek ini orang dewasa nih, kena. Mamitang lugra, Ratu Déwagung. Titiang lali luli lalita. Tan purun titiang ngusada namba Déwagung Istri. Duaning mangkin pasah. Pasah. Woi. Lo tawang pasah gelong majalan. Sing ada duasa. Éstoné lakar majalan ngubadin, nunas ica malu pemerajan, sing larang lu. Woi, woi, naon ké metet terus nih. Rabi né, rabi né, rabi né, tawang ci. Ngawang, ngawang, ini. Orang. Jero balian. Duasa jero. Balian palsu masih jatian. Tangan masih lemah tuh. Eh, tetep palsu, cuma déwasané jelék. Déwasané jelék, pasah mangkin. Yén dia nak ramé gini kan pesu, ilmu balian malih bos dalam kamar, pesu ilmu balian. Inang ipun di kayun coba lewat mangkin. Tadi atur balian titiang, sampun sekala ipun kauluk-ulukin balun puniki, wau rauh ipun tangkil iriki ring ajeng, titiang sampun sumuni pisan Ratu Rama. Déwagung, sampunang sapunika mabaos. Bang yan titiang yén bénjang majanten. Bénjang, yén ten bénjang malih kalih rahina. Majanten, nénten, nénten. Bang yan, titiang badé yén sampun bénjang oper mesin titiang ngaturang ring balun cokor ini. Eh, taru pramana ni, taru pramana ni. Tumbuh-tumbuhan. Satu ni, tidong, tidong ni. Wah, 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 wah. Kayun. Kayun Cokor Déwa sapunapi lagi? Wong yang anak-anak. Gedean ya, gedean. Yolas, apa gedé sih ini ya? Hei. Ratu, ini. Iya, Ratu. Dongokan sang tomaté dadi balian. Merekak. Cucet magedi cai, suba sing keluga cai dini jari. Makan. Bapa, kerauhan. Ah. Eh, Bok, kéngkén aja mulih. Yan kéné salah kita salah. Awak, awak. Gusti Patih, Gusti Patih, engko tapi dulu. Iki, iki, iki. Kéngkén ti bén ni. Cuma kalau belah ti dini. Beli. Beli, beli, beli. Gua mau kedua kayak gini. Eh, ngawak ci ngerasa, pidan bapan cang manyangkut ring mémén ci, aduh, kok dete. Sing nawang. Bukan ada bani ci beli-beli. Artinya beli gua mang pensiun nih. Bukan lah, Cie. Cie, iya, aduh, pidan mang pesangon, Bang, ya, ya, ya. Ben kok ci ngomong nih. Ben cepok, ya, ci ngomong. Nasi berapa? Lah! Woi. Ya guling pidan tahun 60 kayang jani nu paman tensian. Sing dadi gigisan ngomong aja, Pak. Apa ajang-ajangan pomane, pomane? Yen kena si pangkengken, mulih, mulih. Wah, ini masih cukup. Bener. Lah. Ada anak bina. Ben, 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 ben. Dados asapuniki dados sané panggih titiang sareng Ratu. Ring dija winakén riasan aji. Eka masih jenengan. Kemanané jai mangkin buka. Sapunapi nika? Pang sing dini modél-modél pancingan. Ring puyang bisa ngalahkan. titiang mapamuatur mangkin ring ajeng. Yan sapuniki kawirangané kadi mangkin, Ratu Agung. Yan dados tunas titiang iring cincap mangkin malih srada bakti nunas ica ring Pamrajan Agung. Sangkaning punika minab wénten pamargi, wénten dauh pamargi, jaga sida wénten usada jaga ngatur mayah. Paman Ngurah, itu masih Paman Agung. Kaiket dening tresnan, kan. Rasa tuna lajok betul. Sida tan sida ban laksana margiang namadan pancis pikiran. Saja matur, Paman. Ada gegodan sungkan di pejani pianak. Mirip ni anggon jalaran. Sing dadi engsap, sing dadi tuna, baktiné tekén Ida Sang Hyang Prabu, Pamektas Betara. Nah, yén suba kéto, lakon Pamrajan Agung. Terus bakal nunas ica ring Ida Betara mugi sida, Ida mugi sida karahaja nangken pamekas tekén jagat, Paman. Inggih, inggih, patut, patut. Inggih, inggih, sapunika, inggih, sapunika. Pilih malih ring tiang, mau. Ya, adéng-adéng, bapa sing nyidang nutup pajalan wayah anu. Tuh, tolih bapa ngoyong tuh. Bukan ki juang. Sing nyidang ngepung. Eh, majakéné wayah ka kita yang ni, Din. Engsap mirip bapa. Iya, bapa nu inget, nu idup bapa ni. Ba pitung dina jani. Ba pitung dina. Apa jauh? Uling tuni semengan cang nitehin telagané, adi sing teka Dwagung Putri. Semaya wayahné, patunda ngiring Dwagung Istri kéto idep yané. Apa? Benar, Ida Dwagung Putri. Wayah, apa beli? Saja tiang patunda ngajak beli di Ida Dwagung Putri. Ikuti wayah. Majanji koné tadi ngajak Dwagung Istri, kéngkén koné to. Yén beli kéto masih wayah. Man, man. Yén apa kadén ané ngranang. Ida Dwagung Istri sungkan banget. Hah? Duh, mawinan sing sida patunda ngajak wayah. Eh, dah ngai-ngai, ban bareng ni, enak itu ni. Aduh, kalau dini beli Déwa Ratu sing nyidang matangi kan sajani. Iya. Sungkan Dwagung Istri. Benar, wayah. Udah ngeling, ya. Wéh, dengeling, dengeling. Kagak begitu. Menjadi Ida Dwagung Istri. Ida di pekolang dogén sing nyidang matangi sing éling ring angga. Sakéwala dini na ya. Bibi sing nyidang yén nambah kula dini apa ngomong. Kan Ida kedua aja wayah. Sing itu beli. Kan kalian ya. Oh, akhirnya bangsa hati-hati wayah, cuma orang gitu, oke? Nah, begitu nggak yang hitung malu aja panah, nah. Iya. Ini kan jadi. Kalian, kalian bibi, tapi Kamu udah. Oh, oh. Oh, ubahan Dwagung Istri ya. Nah, nah, nah. Ubahan, nah. Apa, apa dari wayah? Idang, idang ubahan, idang yang ubahan. Apa, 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 apa? Ada. Aduh, antos dini malu nah. Antos nah. Lah, ya. Ayo, siapa nak? Ini bodoh bisa menembak, anak. Oh, ya, kelawan. Ini saja ménak. Déwék ada nurut sama aing kamu. Ikut batis. Ya, pada keliling kerajaan ramane. Ibu yo adi utang duri, sing nang tutup jalan yo. Tinggal deh. Apa, apa nih? Tadi Bapak beda nawang. Né lamah kangko. Lemik ané pesu ring awak cangé. Sing madaya, Bapa. Dua kini saja ci bodoh ke manjani. Kéngkén carané ngatur. Ke puri tangkil ya, ke puri. Bener bodoh kan? Sing ada nak ubu, bener ubuan. Ada, ada mémé. Ini mémé udah temu. Ini biasa. Mémé kan? Ada mémé, Pak. Ada mémé. Ini, ini. Kéngkén, ampun. Pas naik kamu ngelimak, ya sing ngoyong-ngoyong, ya ngoyong, ada utang duri. Ya. Tuh. Kéngkén nih, Pak ya. Wéh, apa ya, ini juga perempuan. Ini panas kan, nih? Takon, yo, takon, nah, yo. Ya. Aduh, kame. Nah, yo. Wah. Dua buah istri dah selesai aja. Bener, Mak. Dak yén nyak aja iyang, Mak. Yén nyak aja iyang. Sing jijik aja iyang, Mak. Milu, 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 milu. Ijo, iwang di tiang. Mak. Tiang nak kéné, ketagihan terus teka. Ngodogan. Kok selesai tutur mémé wayah. Yang gaé nang mémé lek di bumi nah. Awas, ngodogan. Duh, benang pesona ngajak jelema, ngajak manusia, apa gue nokan itu sang naga ratu? Masih nak pada bungut ki orangnya. Ya, awak godog, godog pasti dongkang, alih nanti baik aja. Nyén percaya. Asal ada buang ci ané kelak, apa sih nyak pakai ini? Apa ben kena jangkut? Cai, udah saya tidak serupa lagi, ya. Bang, goreng, goreng, Bang. Aduh. Bapak utang bareng ngopak-ngopak dah. Iya, ngopak. Belajar, bocok ya, nang. Nawang kok ban belajar bocok, ya saya nyam belajar dongkang aja. Makan sini awak penyantong pipak tadi. Dia ni kan muyak jadi cangkang ke kebun bisa dari kipak santuk. Bos, berat, berat, ya. Kene lah, mena, bang sing cangkem orang keto, takonang ya muabung istri, kewala, kewala, muabung istri nak gedang sungkala, jadi kamu batin. Mara nabi dadi nabi, jadi mabet dadi bayan. Waduh, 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 waduh. Ini kita mana ke? Amat kawah main tuh. Sia bulan nih, ngaitin sia bulan. Ada sing yang kata. Sayang, sing kawah sayang. Tapi hujan nyambut pedidi deh, ketua. Mémé nawang, mémé nawang. Yén terang itu di puri sing mungkin pada aduang bayang. Udang bayang dengan sumber rari dan bagong. Sing cai mau bodong lah kan negara. Nah, apa pelih kang tulung ya? Apa pelih kang tulung? Kadang cai memang oleh, yén ada nak nagih tulung, tulung ya. Oh. Datang ngilang. Luwih saja kena wayang. Ingat munyin mémén. Tutur méméné macelep. Kena wayang. Saja neked puas kena wayang, lakar aturang ajar ring gegabang sri. Mémé malu mémé takon. Menapa sarana apa lakar amang. Mémé ada obat, mémé. Jangan segala penyakit radang, segala penyakit berat hilang, ya. Sakit radang, sakit ginjal, sakit stroke, banyak ada itu. Hilang. Aduh, buka dong. Ada, ada, ada. Ini coba, loh. Apa nih melengit kayaknya ya? Ramas, jangan, Mek. Ramas awak cening. Benar, Mek. Iya, itu, itu angge pesu yang kau tekan. Oh, boleh bawa, Mek. Tunggu, ya, ngomong di empat. Ya. Buka beliang masih nawang, turun dong, itu. Nah, masuk akal. Oh. Yén ada nak tua gelem genit, kadang ada lagi salu. Oh. Lagi diajak yang hidup telasan. Benar. Minyak lagi bodohan. Iya. Masuk akal. Ya, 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 ya. Wéh, dah. Mémé sing setuju jadi ketemu. Oh. Arep ngejol jadi kalau di pemedahan mau kesiap namanya. Oh, betul. Jelas dong, Bang. Ini, oh, ini ya. Bang, ini ketemu. Wayan aja apa cuma malu. Ah. Boleh kita kasih di sana aja bareng. Kalau kene ini ya, biar ngurus aja Wayan terus ke kene mémé sayang, kene mémé bareng lama. Boleh Bang, mémé ya, Bang. Iya, Bang. Ya Allah, mémé waspada yang kengken-kengken. Nah, ya, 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 kita cang di mana terus, mémé, mémé, ayo. Ayo, ayo, ayo. Mirib suba panemayu, alih kang bumi ni mirib. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, sangkaning nini. Menadi jagat lakar melah, paling melah. Bagéson lakar aturang tamu.